poso ni Debata do na mamboan hatana tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia do mandok, na pinadong Debata, ndang jadi sirang jolma. Amin. Asa boi husipongkatanhon hata na uli sian pusukpusukon, nda sian haholongan ni tondingku. Paboa holan hanami di rohangku, na mangingani pingkiranku. Saonari sogot ma nangkin dua. Holongki tu ho ndang gabe muba. Ro di ujung ni ngolumi naeng ma nian ahu raphon ho, ampe ho di abinganki. Ro di sahat ujung ni hosa na parpudi, boan ma ahu raphon ho. Manang aha na masa, manang aha pe mardongananku dohot hasian. Tung gale pamatangmu, tung rampo pamerengmu, jagaonku dohot hasian. Ho do naung margadian, ho do naung manonun holongki, ndang tadingkononku ho ito. Haulion-Mi, haburjuon-Mi, na so tarlupahon ahu. Pamereng-Mi, parengkel-Mi, tung lambok tu pusuk-pusukki. Uli ni rupa-Mi, lambok ni engkel-Mi, mambaen tarpangan rohangki. Tung sonang tahe, tung uli tahe, molo rap ahu dohot Ho ito. Sai naeng hurang leleng nian ahu rap dohot Ho hasian, rap mengkel jala rap marsihaholongan, molo padua-dua hita hasian, sonang do tahe rohangki, molo rap ahu dohot Ho di lambungmi, ingkon Ho ma nian donganku gabe mandalani ngolu. Oke, saudari. Laho borhat ma hita mangudurhon ianakkonnami dohot boru, laho manjalo pamasumasuon pardongansaripeon sian huria i. Andorang so borhat hita tu gereja, denggan pasahatonnami lembar tiar tu raja i. Asa anggiat tiar ulaonta di bagasan sadari on, songon i dohot boras pir, pir tondinta saluhutna mangulahon ulaonta di bagasan sadari on. Di atas pinggan na hot, hot di hita partuturan na marhulahula boru tu angka tingki na mangihut. Noma lembar tiarnami rajanami, molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna, otik so sadia sai godang ma pinasuna. Sahat ma di raja i. Jadi songon i ma, Bapak Tuan. Ia, togu ma hulambunta. Ia, bereng jo songon i, Inong. Bereng jo songon i, Inong. Oke. Oke, oke. Ia. Jadi, mauliate. Nunga huboan be inang na parumaen i, na parumaen na tinodo ni rohangki. Boru na mora, mora marroha, jala na mamboto adat Batak i. Pos bahen ma dainongku, boras si pir ni tondi i. Bahen ma inang tu simanjujung nami. Asa sai horas, jala sai gabe, mangpahompuhon sian ahu anakmon. Pasonang ma, pasonang ma roha, ajar-ajari hami dainang di angka hahurangan. Anggiat ma, anggiat ma inang, malo da parumaenmon manubut roha. Asa unang haduan songon aek tu miak i, ndang tarpadomu alani marsiboan roha nai. Molo marsiantusan ho dohot parumaenmi, i do bohal na ummarga di ngolungki. Debata Jahowa Amanami. Tuhan, marlas rohanami. I ma ale Tuhan, na naeng mamboan berenami dohot borunami tu joroMi, asa mandapot pasupasu pardongansaripeon nasida. Antong ale Tuhan, ubrani ma langkanami, asa tolhas hami tu gerejaMi, tu joroM na badia i, rap dohot angka dongan tubu, inang rombongannami. Ho ma ale Tuhan na patuluhon ulaonnami, manogot on sahat tu botari sahat mangujungi, asa sudena ale Tuhan mambahen asi roha di hami, jala hasangapon di goarMu na badia i. Antong ale Tuhan, parjumi hami do dirinami, godang do dosanami. Parjolo ma ale Tuhan, sesa angka saluhut dosa pangalaosionnami tu dongannami jolma, tarlumobi maradophon Ho, asa tarjalo hami asiasiM dohot pasupasuMi tu hami. Antong ale Tuhan, elek-elek pangidoannami on pasahat hami ma tu Ho, mangasahon goar AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Amen. Mobil pengantin siap-siap. pe dao ho, holip sian pamerenganku. Janji sian rohangku, cintangki tu ho ndang muba, tung aha pe na masa. Ra diboto ho do aha na ummarga sian cinta. I ma roha porsea, songon tali ni padanta, na hubaen mangkaholongi ho di na dao ahu dison, ala jonok huhilala. Ai huboan do ho di roha, nang pe dao ahu sian ho, holongta i parsaulian antara hita jolma tu Debata, songon i nang sabalina. Parsaoran na rosuh sian hita tu rupa ni Debata. Debata hita. Songon parbue ni na hinaholongan ni Debata hita. I do panjalo di sada Johannes 4 i ayat 19. Marhaholongan ma hamu, ai nunga tumundalhon Debata marhaholongan. Marilah kita saling mengasihi karena Tuhan telah. Deus do halak na mandok holong rohana tu Debata, hape dihosomi do rohana. Alani do hubungan vertikal dengan hubungan yang horizontal itu saja. Kasih Debata. Holong na tohi, kasih yang kekal, kasih yang abadi. Ordo Etus haholongan hita, tonga-tonga. Tumoti di anakkon nami Tukal Air Kurni, sarjana pendidikan. Dohot Lisbeth Maritje Pasaribu, sarjana akuntansi. Hamu manang portosa, manang na piga lili tong marhobongan lagi. Ra, adong Medan, jala sanga rap gareja di Batam, jala berkelanjutan ma sahat tu 80. Molo mangihuthon i, tung benar-benar do setia hamu. Ate. Mudah-mudahan ma untuk kemudian hari semakin setia, mulai hari ini sampai hari-hari yang akan datang. Amin. Tung sada daging do. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakkonna ni ulina, ia so ala ni na marmainan, na pangalangkuphon nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i, hamu angka baoa, haholongi hamu ma parhutamuna be, songon Kristus na manghaholongi huria i, jala mangalehon dirina humophopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu ma dongan nasida, sangap baen hamu nasida songon dongan panian di hamu na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parhutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halambohon dohot hademaon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparange hata ni Debata ma hamu, sumolokhon parasinirohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipaoneonean ma hamu dohot masiasian, saluhut rijing ni roha, boruk, rimas, panonggahion dohot panginsaion i, dao ma sian hamu. Ala dipincangi saluhutna i masihaholongan ma hamu, ai do rahutrahut ni na so denggan. Dung i dame na sian Debata i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binehemuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulamuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu uhum ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma nuaeng jumolo tu ho di pangoli, Huttal Maen Turnip, sarjana pendidikan. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umposo saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Lisbet Maritje Pasaribu, sarjana akuntansi, na niririkmon gabe donganmu saripe? Olo do mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparange parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho mangajuaju dohot hagaleonna, tung sura humora parangena, jala so tupa paoloholmu manang tadingkononmu ibana, baen ma disi angka hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangulahon saluhutna i, Huttal Maen Turnip, sarjana pendidikan, dok ma alusmu. Na olo do. Maritje Pasaribu, sarjana akuntansi. Niririk ni si Huttal Maen Turnip, sarjana pendidikan on, baen dongan na saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umposo saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Huttal Maen Turnip, sarjana pendidikan on, gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparange parange na badia, paboa halak Kristen ho? Jala so tupa mangkilolong ho manang tadingkononmu ibana, baen ma disi angka hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangulahon saluhutna i, Lisbet Maritje Pasaribu, sarjana akuntansi, dok ma alusmu. Poso ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia do mandok, na pinadomu Debata ndang jadi sirangon jolma. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata bohina tu hamu jala simarroha mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata bohina tu hamu jala dipasa roha damena tu tondimuna be. Amin. Huttal Maen Turnip dohot Lisbet Maritje Pasaribu, las rohanami, sai anggiat ma sian hami parhalado, parhalado ama, parhalado inang, songon i ruas ni hudanta. Selamat berbahagia ma di hamuna. Hata do kenang-kenangan tu hamuna. Marojahan tu hata ni Debata ma hamuna. I ma tanda ni las ni rohanta pada botima. Asa mangkatindangkon godang sinamot tu hami. Asa mangkatindangkon hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami na di banua ginjang. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangkaholongi hamu saluhutna. Pinangido ma tu pengantin asa marhundul hita. Jalo ma hita. Iya, ini fungsi ini. Amen. marlas ni roha ma. Marparbue holongta i. Sahat ro di na matua manang na mulak gabe tano pe hita. Ahu dohot ho na dua gabe sada, pinadomu ni Tuhanta pardenggan basa i. Sahat ro di na matua, torop maribur angka pinomparta. Ahu dohot ho na gabe siingoton sude holongta i. Ala masitomuan roha nang tahinta, i ma tangiangta. Torop nama, torop nama angka na uli nang na denggan i. Ala ho saur tu ngolungku, marlas ni roha ma. Marparbue holongta i. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu, disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana di hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Sahat ro di na matua manang na mulak gabe tano pe hita. Ahu dohot ho na dua gabe sada, pinadomu ni Tuhanta pardenggan basa i. Sahat ro di na matua, torop maribur angka pinomparta. Ahu dohot ho na gabe siingoton sude holongta i. muse amang uda na. Boi ma sude mewakili angka na marhahamaranggi, inang tuana. Inang tuana i dia, inang tuana. Inang tuana i dia. Inang tuana. Ia. Hujou hami ma muse. Dangka do tulang, ama do nantulang. Hujou hami hulahula nami Raja Gukguk Aritonang. Dangka. Hulahula nami Pasaribu Simanjuntak. Hulahula ni raja i Simanjuntak. Gabe Simanjuntak. Hita na mardongan sahuta nang pe puli-puli margata. Natuatua ni huta. Natuatua ni huta. Natuatua ni huta. Ia. I do, horas ma. Jadi buat hamu ma jamianmu tulang, di hamu hulahula nami saluhutna. Asa hubuat hami tua ni ulaon apala di tingki on. Jongjong ma hita so marbaris. Jongjong ma hita marbaris. Pomparan Raja Turnip. Manghamauliatehon di basa ni Debata na manjalo rumah tangga ni anakkon nami dohot parumaen nami boru Pasaribu, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon sian hurianta marhite naposona. Anggiat ma rumah tangga na berbahagia nasida tu angka tingki na mangihut, siboan las ni roha, hagabeon, hasangapon, lumobi ma di Amanta Debata. Alani jongjong hami dison nuaeng marsiadopadopan dohot raja ni boru nami, naeng mambuat tua ni ulaon nami. Anggiat tu angka tingki na mangihut dapotan tua ianakkon nami dohot parumaen nami tu tingki na mangihut marhite basa ni Debata. Antong pande nami. Ndang na mangasahon gogo dohot pingkiran hami, holan mangasahon asi ni roha ni Debata do. Molo tung boi pe hami ulaon di partingki on halani asi ni roha ni Debata do. Antong pande nami, aduaduhon ma tu Amanta Debata. Anggiat ulaon di bagasan sadari on di bagasan asi ni rohana. Aduaduhon ma tu Amanta Debata. Tu amanta raja nang tu soripada. Mauliate ma pande musik nami, nunga dialualuhon damang tu amanta raja inanta soripada. Nuaeng pe disi tano ni dege, disi do langit dijujung. Naeng manortor ma hami, alani amang, marmula do gabe, marmula do horas. Baen damang ma gondang mulamula di hami. Parmusik nami, tona ni ompung nami na mandok, manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhulahula, elek mardongan sahuta. Asa husomba hami amanta raja inanta soripada, baen damang di hami gondang somba. Mauliate ma pande musik nami. Nuaeng pe naeng mangaliat ma hami. Anggiat liat panggabean, liat parhorasan di hami saluhutna. Lumobi ma ianakkon nami dohot parumaen nami na manjalo pasupasu pardongansaripeon di tingki on. Antong pande nami, baen ma musikna di hami. Siunte Manis ma baen. Ya. Mauliate ma, mardomu tu. Ina ro hami manomba hulahula nami on. Baen hamu na muli nai. Iya, baen abang. Boha di hita angka na marpariban, andorang so tapa. Uduti ma amangboru. Suang songon i nang na pinasahat ni angka borumuna, beremuna saluhutna. Adong hata ni natuatua na mandok, sititip sigompa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpasahat ni pargellengonmuna i, sai tu godang ma. Ima tutu. Hupasahat hami ma tu hamu raja nami. Mauliate ma tangiangnami di hamu saluhutna. Asa sanggar ma porik, lubang ma satua, sinur pahan-pahananmuna gabe dohot na. Ima tutu. Asa aek sihoru-horu ma tu sampuran ni sigura-gura. Leleng ma hamu saumuran, sonang matua, sonang so ra mahua. Antong ala naung ro do hamu manomba-nomba hami, hami pe naeng ro ma laho manabanabi hamuna. Parmusiknami. Paborhat ma hami amang laho manabanabi borunami dison. Baen ma indena, pargitar na malo. Iya, ima. Iya, aduh. Iya. mangkatai muse nami.